Olá, telespetadores, benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Iha edisaun ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importante sira ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Tuirmai, destake semana ida-ne'e nian. Grésia no Masedónia asina akordu istóriku. Forsa Israel duni sai komunidade judeu ne'ebé hela iha área disputa. Artista ida iha Brazíl apoia selesaun liuhusi pintura. Ita hahú primeira notísia. Grésia no Masedónia realiza akordu istóriku hodi rezolve disputa kona-ba naran antiga Repúblika Iugoslávia ne'ebé impede relasaun diplomátika entre nasaun rua. Hafoin iha semana hirak liubá, populasaun Grésia halo asaun protestu kontra Masedónia, tanba uza naran ne'e la iha konsiderasaun ba povu Grésia. Populasaun Grésia hateten naran Masedónia nu'udar patrimóniu kulturál no identidade povu Grésia nian. Maibé líder husi Grésia no Masedónia iha ona konkordánsia istóriku hodi rezolve naran antigu Repúblika Iugoslávia ne'ebé hamosu tensaun diplomátika entre nasaun rua. Primeiru-Ministru Grésia hateten Masedónia konkorda atu uza de'it naran Masedónia ne'e iha rejiaun Orga Omnes, ho naran Repúblika Masedónia Norte. Οι τελευταίοι συμφώνησαν να αλλάξουν τη συνταγματική του. Sira konkorda hodi muda naran konstitusionál ba propózitus hotu. Sira konkorda muda estadu nia naran ba Repúblika Severna Makedonija, ne'ebé tradús ba naran Repúblika Masedónia Norte. Σεβέρνα Μακεδόνια, δηλαδή στη γλώσσα μας, σε δημοκρατία της Βόρειας Μακεδονίας. Maske Masedónia hanesan membru Uniaun Europeia no NATO, maibé sira la partisipa iha enkontru anuál organizasaun europeia, tanba blokeada husi Grésia relasiona ho utilizasaun naran Masedónia. Tanba ne'e Primeiru-Ministru Masedónia Zoran Zaev hateten, liuhusi akordu istóriku ne'e hanesan oportunidade ba Masedónia hodi partisipa iha enkontru anuál iha Uniaun Europeia no NATO. Η θέση μας λοιπόν ξεκάθαρα είναι ότι δεν Akordu ne'e sei aprezenta husi fatór polítiku hotu ne'ebé relevante iha nasaun neen. Hafoin asina husi reprezentante governu rua, sei lori ba Parlamentu hodi halo ratifikasaun. Hafoin ratifikasaun, Repúblika Grésia sei haruka karta ida ba Sekretáriu-Jerál NATO hodi informa katak la iha ona disputa entre nasaun rua ne'ebé sai hanesan obstákulu ba Masedónia atu simu konvite nu'udar membru husi NATO. Δεν είναι μια απόφαση που καν μπαίνει σε διαπραγμάτευση. Xefe governu Grésia ne'e hateten, liuhusi akordu ne'e sei la iha tan sivilizasaun Grésia antiga nian iha Masedónia. Maibé esforsu pozitivu husi xefe governu Grésia hetan krítika husi públiku, tanba la konkorda hanesan nasaun seluk uza termu Masedónia. Maioria populasaun Grésia hateten termu Masedónia nu'udar eransa kulturál Grésia nian iha sivilizasaun antiga ne'ebé sei prezerva to'o agora. Tanba ne'e sira husu ba governu Masedónia atu labele uza termu ne'e tanba konsidera nu'udar asaun ilegál. Ema na'in 18 mate no 115 evakua ba fatin seguru tanba kauza husi inundasaun iha sidade Abidjan, Costa do Marfim. Autoridade lokál sidade Abidjan informa, hafoin anin no udan boot iha meia-noite, hamosu inundasaun no estraga uma, inklui sasán barak. Liután ida-ne'e, inundasaun ne'e hamate ema na'in 18, no ema na'in 115 tenke muda hodi buka fatin seguru. D'abord, ça a commencé au niveau de la rue Ministre. Akontese primeiru husi diresaun ministériu. Kareta ne'ebé baku fila ba valeta kuak, iha mane ida mak iha laran. Mane ne'e esforsu hodi salva an, maibé la konsege no mate iha kareta laran. Et en voulant se sauver, n'a pas pu. Nia mós haktuir katak informasaun ne'ebé mai husi governu lokál, inundasaun ne'e hamate ema na'in 18, no 115 mak hetan salva no agora iha fatin seguru. Família ida husi bairru Cocody Ribeira esplika, lala'ok tomak durante inundasaun ne'e mosu, maibé nia luta ba nia família hodi bele hetan salvasaun liuhusi sobu uma kakuluk. Udan boot ne'e akontese bainhira ami toba dukur, derrepente bee tama to'o ami-nia toba fatin no ami mós ta'uk. Ami nani iha uma laran hodi salva an tanba bee tama maka'as. Maibé ami konsege loke uma kakuluk hodi salva an. Bee ne'ebé maka'as no tama iha sidade Tropical Laguna ne'ebé ho populasaun millaun 5. Aleinde ne'e, estraga mós sasán barak, lori no estraga kareta barak, sobu uma halo populasaun barak abandona sidade. Violénsia kontinua aumenta hafoin suspensaun ba negosiasaun pás iha Nikarágua. Grupu ativista direitus umanus iha Nikarágua informa, ema na'in-rua mate iha konfrontu entre manifestante anti-governu Nikarágua ho forsa armada, inklui polísia. Demonstrante sira kontinua halo demonstrasaun hasoru Prezidente Daniel Ortega nia ukun. Demonstrante sira haktuir katak, antes ne'e Prezidente Ortega promete atu halo redusaun ba impostu hodi asegura seguransa sosiál. Maibé, hafoin Ortega asume kargu, nia rasik abandona promesa no provoka populasaun Nikarágua hodi halo demonstrasaun ezije ba Ortega atu realiza promesa. Tuir informasaun husi grupu ativista direitus umanus hateten, antes ne'e mosu konfrontu entre grupu apoiante Ortega no grupu anti-Ortega, ne'ebé rezulta ema besik 200 mak lakon vida. Iha inísiu semana ne'e, governu no reprezentante husi sosiedade sivíl iha Nikarágua husu ba Estadu atu hala'o eleisaun antesipada hodi hapara konfrontu iha Nikarágua. Populasaun iha sidade Kabul, Afeganistaun, hala'o Marsa da Pás no ezije Estadu atu kria pás iha nasaun ne'e. Allahu Akbar! Nare takbir! Allahu Akbar! Hafoin selebra loron Idul Fitri, populasaun atus resin iha sidade Kabul, Afeganistaun, hala'o Marsa da Pás. Ho asaun ne'e, populasaun sira husu ba Estadu Afeganistaun ho grupu Taliban atu kria dame iha nasaun ne'e. Manifestante sira espresa sentimentu katak sira sente kolen ona ho konflitu ne'ebé akontese beibeik iha sira-nia nasaun. Ami husu ba Estadu ho grupu Taliban atu kria dame no estende funu. Ami sente moras iha ami-nia fuan. Povu ne'e sofre maka'as ba konflitu ne'ebé nunka remata. Ami hakarak hapara funu no parte rua tenke hametin pás iha nasaun ne'e. Marsa da Pás ne'e realiza hafoin akontese bomba suisida ne'ebé hamate vítima na'in 14 no ema atus resin kanek iha sidade Helmand, Afeganistaun. Objetivu hodi partisipa iha karavana pás iha Kandahar, hakarak iha dame iha nasaun. Durante loron jejún, governu Afeganistaun no grupu Taliban deklara hapara funu temporáriu no membru husi Taliban hahú fila ba sidade. Durante tinan 2017, pedidu refujiadu iha Uniaun Europeia tun ba pursentu 44. Relatóriu ne'ebé publikadu husi Gabinete Europeu ba Apoiu Azilu hateten, dezde tinan 2016, númeru rekerente azilu iha Uniaun Europeia tun ba pursentu 44, no númeru ne'e sei kontinua tun to'o pursentu ki'ik. Portavós Komisaun Margaritis Schinas informa, maske iha redusaun, maibé sei iha nesesidade hodi reforma sistema azilu iha Uniaun Europeia. En 2017, tinan 2017, iha ema 728.470 ne'ebé husu protesaun internasionál iha Uniaun Europeia, ne'ebé tun ba pursentu 44 iha tinan 2016. Ida-ne'e hanesan tinan rua tutuir malu ne'ebé númeru estatístika tun liu durante primeiru 4 meses iha tinan 2018. Tendénsia ida-ne'e sei kontinua. De cette tendance. Portavós ne'e klarifika katak bazeia ba regras Dublin hateten, refujiadu hirak ne'ebé hakarak azilu ba Uniaun Europeia presiza reivindika uluk sira-nia pedidu ba destinu nasaun ne'ebé sira hakarak hetan azilu. Relasiona ho problema sosiál ne'e, Prezidente Uniaun Europeia, Jean-Claude Juncker, servisu hamutuk ho Estadu membru Uniaun Europeia hodi prepara plataforma no foti desizaun rigorozu kona-ba problema migrasaun iha Konferénsia Uniaun Europeia ne'ebé sei realiza iha semana ikus fulan Juñu tinan ne'e. President himself is involved with all our European Prezidente rasik koopera ho parseiru europeu hotu hodi prepara baze fundamentál ba desizaun europeia ne'ebé halibur ema hotu no sei hetan apoiu maioria husi Estadu membru. Iha kontestu ida-ne'e, ami nakloke ba formatu no fórum hotu ne'ebé sei kontribui avansu no dezenvolve solusaun europeia iha Konferénsia Europeia iha finál fulan Juñu. By the end of June, around the summit. Margaritis mós informa, kazu migrantes ne'ebé akontese iha Itália sai hanesan referénsia ida ba Uniaun Europeia, tanba azilu hirak-ne'e la informa pedidu ba nasaun destinu antes tama ba Uniaun Europeia, tanba ne'e sei fó impaktu ba nasaun Europa seluk. Forsa Israel duni sai komunidade judeu ne'ebé hela ilegál iha área disputa entre Israel ho Jordánia. Forsa Defeza Israel duni sai komunidade judeu hamutuk uma-kain 15 iha área disputa ho Jordánia, bazeia ba mandadu husi Tribunál Supremu Israel. Orden tribunál ne'e relata katak uma hirak-ne'e harii ilegál no la iha lisensa husi governu. Tanba ne'e iha loron hirak tuirmai tribunál sei hasai karta notifikasaun atu nune'e bele harahun uma hirak-ne'e, tanba área ne'e to'o agora sei sai polémika ba Israel ho Jordánia. Relasiona ho kestaun ne'e, ativista joven lubuk ida halo asaun protestu no violentu hasoru forsa Israel, maibé la rezulta númeru vítima mortál. It's very tough for us. People are being torn from the houses and Susar tebes mai ami, uma balun hetan estragu no família barak triste. Ema hotu sei la hatene saida mak sei akontese. Maibé ami fiar katak bainhira ida-ne'e mak loron aat mai ami, no mós ba ativista hotu. Ami fiar katak buat hotu sei iha solusaun, tanba ami optimista ho ami-nia futuru. Will come out of it. So we are very optimistic about the future. Maske nune'e, governu Israel promete sei rekompensa ba família hirak ne'ebé sira-nia uma hetan estragu, no harii uma foun iha área ne'ebé livre husi disputa ho Jordánia. Netiv Havot nu'udar área disputa entre Israel ho Jordánia. Iha área ne'e eziste uma-kain 20 ne'ebé tuir desizaun judisiál Israel konsidera nu'udar ilegál. Autoridade Investigasaun Seguransa Estadus Unidus Amérika entrega karta Cristóvão Colombo ne'ebé lakon ba Estadu España. Autoridade Investigasaun no Seguransa Interna Estadus Unidus Amérika hateten, sira konsege hetan fali livru Cristóvão Colombo ne'ebé hakerek kona-ba deskobrimentu mundu. Livru ne'e entrega hikas ba autoridade España. The exploration of the New World by men like Christopher Esplorasaun mundu foun ne'ebé hakerek husi Cristóvão Colombo fornese ligasaun entre ita-nia nasaun durante tinan 500. Lori Migrasaun no Alfándega Estadus Unidus nia naran agradese ba oportunidade hodi fó apoiu reentrega artefatu kulturál ba governu no povu España. Artifact to the government and to the people of Spain. Hafoin lori tempu naruk, autoridade España halo investigasaun no deskobre katak livru ho kópia 16 lakon iha Biblioteka Nasionál Kataluña, España, inklui livru antigu seluk ne'ebé lakon iha Roma no Florensa. In this letter, the explorer describes to the Catholic monarchs, Queen Isabella. Iha karta ne'e, esploradór hakerek kona-ba monarkia katólika, Rainha Isabel, Liurai Fernando da España, nia viajen ba dahuluk, hanesan nia hasoru malu dahuluk ho mundu foun. Hanesan ita hatene, Colombo la abandona nia fiar atu bá to'o Ázia, tan ne'e adopta estilu Índia, saida mak ita haree iha karta ne'e. Tan ne'e mundu sei la hanesan. Tan ne'e mundu sei la hanesan. Nia inaugura era modernizasaun, ho loke dalan interkámbiu negósiu entre Europa ho Amérika. He ushered the modern age by opening up myriad exchanges between Europe and the Americas. Serimónia ne'ebé hala'o iha rezidénsia embaixadór España iha Estadus Unidus Amérika, ofisiál imigrasaun Estadus Unidus Alisa Enriquez hateten, nia eskritóriu sei servisu hamutuk ho autoridade España no espesialista internasionál hodi buka tuir livru orijinál ne'ebé lakon. The story behind the ceremony began back in 2011. Istória ne'e hahú iha tinan 2013, wainhira Eskritóriu Investigasaun ba Seguransa Interna Estadus Unidus Amérika, Eskritóriu Wilmington, lansa investigasaun kona-ba kópia karta ne'ebé hakerek iha tinan 1493, husi eskritór Cristóvão Colombo, no nia iha investigasaun ne'e hatudu katak karta balun lakon iha biblioteka laran, no substitui fali ho falsifikasaun. Of them had been stolen from libraries in Europe and replaced by forgeries. Informasaun husi jornál espanhol La Vanguardia hateten, funsionáriu iha Biblioteka Barcelona simu informasaun kona-ba na'ok-teen ne'ebé na'ok la'ós Epistola de Insulis Nuper Inventis, maibé husu ba sira atu tau iha segredu. Livru ne'e hakerek kona-ba ema, fauna no flora, inklui mundu foun ne'ebé tuir eskritór Cristóvão Colombo hanaran Índias. Autoridade Kolómbia halo destruisaun ba edifísiu antigu ida iha sidade Medellín, tanba kondisaun fízika edifísiu la seguru. Uma andár Barlavento, ho nia altura metru 54, kompostu husi andár 18, inklui apartamentu 44 iha sidade Medellín, hetan destruisaun hafoin estrutura husi uma andár ne'e hahú estragus. Y se derrumbaron los sueños de Mehi ba família hamutuk 48 tama ba destruisaun. Iluzaun no dezeju husi sentimentu ne'ebé besik superfísie. Difisil tebes wainhira ita haree uma ida monu. La casita en la cara. Edifísiu refere harii iha tinan 2009, no iha tinan 2016, abitante sira hahú hela iha edifísiu refere. Maibé uma refere hahú hetan estragu iha nia parte estruturál, tanba ne'e autoridade Kolómbia propoin halo destruisaun ba uma ne'e. Sin embargo, hay que tener en cuenta que estamos Bele hateten katak ita halakon risku ba moris, tantu ba proprietáriu no ema ne'ebé hela iha uma ne'e. Prosesu hotu ba destruisaun ne'e liuhusi planu. Derribamiento salió como estaba planeado. Prosesu destruisaun ba edifísiu ne'e utiliza materiál esplozivu hamutuk kilograma 100, no destruisaun ne'e asiste diretamente husi populasaun ne'ebé hela iha edifísiu refere. Movimentu transporte iha sidade Dhaka, Pakistaun, durante selebrasaun loron Idul Fitri, sai preokupasaun ba komunidade lokál. Molok selebra loron Idul Fitri tuir relijiaun musulmanu, populasaun kostuma selebra hamutuk ho família iha fatin sira moris ba nune'e iha Pakistaun, rihun resin hahú hein transporte hanesan komboiu, ró no autokarru atu fila ba uma hodi selebra loron importante ne'e ho família. বাবা মার সাথে, ভাই বোনের সাথে, সবার সাথে ঈদ, ঈদে Ha'u fila ba uma atu selebra loron Idul Fitri ho ha'u-nia inan-aman. Seat না পেয়ে উপরে ছাদে সিট নিছি এবং আকাশের আবহাওয়া অনেকটাই খারাপ। তারপর লঞ্চে অনেক যাত্রী। Hanesan iha estasaun komboiu, estasaun autokarru no portu ró nian, pasajeiru sira hahú hadau malu hodi hetan transporte, pasajeiru balu hahú sa'e komboiu no tuur iha komboiu leten. করে আত্মীয় স্বজনের সাথে দেখা করার জন্য, কিন্তু Ha'u hein atu fila ba uma hodi komemora loron Idul Fitri ho ha'u-nia parente. Maibé, komboiu nakonu ho pasajeiru tuur iha komboiu leten. Ha'u la iha serteza atu ba uma tanba pasajeiru nakonu iha komboiu laran. অবস্থা, বাড়ি যেতে পারবো কিনা জানি না। ভিতরে যাত্রী, দরজা খুলছে না। Molok no hafoin selebrasaun loron Idul Fitri iha Pakistaun, estasaun transporte sira iha komboiu nakonu ho pasajeiru. Sidadaun Austrália ida tama kadeia iha Filipina tanba deskonfia komete krime tráfiku umanu. Informasaun husi rede notísia Filipina, ABS-CBN hateten, sidadaun australianu ida tama kadeia perpétua iha Filipina tan komete krime hamutuk 75, hanesan krime tráfiku umanu no halo violasaun seksuál. Suspeitu husi sidade Melbourne no hetan kapturasaun husi seguransa Filipina iha tinan 2015, iha provínsia Bukidnon, tanba deskonfia halo vídeo pornografia ho labarik minoridade. Promotór Estadu Rejionál Filipina iha sidade Bukidnon hateten, suspeitu Peter halo vídeo seksuál no fa'an vídeo ne'e ba nia kliente sira iha Europa liuhusi site pornográfiku. The accused was found guilty. Hafoin halo julgamentu hatudu katak suspeitu komete duni krime, loos duni. Iha suspeitu na'in-rua, Peter Scully no Carmen Alvarez. Ami konsidera sira sala tanba komete krime tráfiku umanu hodi aplika prizaun perpétua. And to suffer the penalty of life imprisonment. Ajénsia Notísia Filipina, ABS-CBN, informa katak suspeitu Peter molok ne'e hanesan emprezáriu iha Austrália, no sai husi Austrália iha tinan 2011, tan akuzasaun fraude inklui kazu pornografia no violasaun seksuál. Nune'e mós iha julgamentu Peter nian tuir kedas ho julgamentu ba suspeitu rua, hanesan Scully no Carmen Alvarez, tama kadeia perpétua tan halo violasaun hasoru labarik ki'ik. Iván Duque eleitu ba prezidente hafoin manán eleisaun prezidensiál Kolómbia ho pursentu 53. Kandidatu Iván Duque ne'ebé manán iha eleisaun prezidensiál ho pursentu 53, agradese ba votante ne'ebé fó fiar ba nia liuhusi eleisaun prezidensiál ne'e. Iha diskursu, Iván Duque promete sei hadi'a ekonomia Kolómbia ho valór dolar amerikanu biliaun 324. Iha implementasaun, nia promete sei halo redusaun ba impostu no fó apoiu finanseira ba setór petrolífera no karvaun, inklui esportasaun. Con humildad y con honor, quiero decirle al pueblo colombiano Ho ha'u-nia laran no onra, ha'u fó-hatene ba povu Kolómbia katak ha'u sei fó ha'u-nia enerjia tomak hodi atrai nasaun, la iha tan konflitu, mai ita hotu hanoin ba nasaun ne'e. Ba ha'u ida-ne'e importante atu fó-hatene ba ema hotu iha Kolómbia katak ohin loron la iha povu ida lakon, tanba ha'u ida ne'ebé atu sai prezidente no ba sira hotu ne'ebé ho sira-nia domin hodi hili ha'u. Que hoy no hay ciudadanos vencidos, porque quiero ser el presidente que le dé el mismo amor a los que votaron por mí y a los que no lo hicieron o votaron en blanco. Iha eleisaun prezidensiál, kandidatu Iván Duque manán ho pursentu 53,9, no kandidatu Gustavo Petro manán ho pursentu 41,8. Iván promete sei investe maka'as iha área ekonomia no halo mudansa ba akordu dame entre grupu rebelde Kolómbia. Seguransa tenke tau fila fali iha diresaun sidade ida-ne'e, la presiza fila fali ba área rurál Kolómbia, tanba seguransa la'ós krime, seguransa mak valór demokrátiku ne'ebé bele dezenvolve komunidade ba di'ak, livre husi buat ne'ebé mak hata'uk, no komunidade sente livre, livre mak komunidade ne'ebé moris iha dame nia laran. Eleisaun prezidensiál ne'e observa direta husi observadór internasionál. Eleisaun prezidensiál tinan 2018, hanesan eleisaun dahuluk, hafoin iha tinan 2016, mosu akordu dame ho forsa rebelde Kolómbia, ne'ebé hamate populasaun besik 2220 durante konflitu entre Estadu ho grupu rebelde iha Kolómbia. Prezidente Repúblika Afeganistaun, Ashraf Ghani, estende funu entre grupu Talibán ho militár Afeganistaun. Prezidente Afeganistaun Ashraf Ghani deklara ona atu halo estensaun ba funu entre militár husi nasaun ne'e ho grupu Talibán, maibé la fó sai prazu. د کوچني اختر له څلورمې ورځې څخه د هېواد Hafoin loron haat selebra loron Idul Fitri, ha'u haruka forsa seguransa Afeganistaun atu larga cessar-fogo. تمدید شوي اوربند جزئیات به ډېر ژر ملت سره شریک شي. Iha diskursu, Prezidente Afeganistaun Ashraf Ghani husu ba grupu Talibán atu estende funu durante loron tolu no termina iha loron domingu semana ne'e. آتش بس ما جهان را حیران ساخته است. این که هدف اساسی Ami-nia cessar-fogo sei halo surpreza ba mundu. Objetivu husi cessar-fogo ne'e atu hamosu dame, la iha nesesidade ba funu. Tuirmai ami-nia relijiaun no komprensaun polítika la iha nesesidade ba funu. La iha lia loos atu kontinua funu. که جنگ کنیم. از لحاظ دینی و سیاسی نیاز برای جنگ هیچ توجیه شده نمی‌تواند. Informasaun husi autoridade seguransa Afeganistaun hateten, kuaze ema na'in 18 mate hafoin bomba suisida ne'ebé akontese iha sidade Jalalabad. Aleinde ne'e, ema 36 mate iha provínsia Nangarhar hafoin akontese bomba iha kareta. Ha'u iha área ne'e atu hasoru grupu Talibán ne'ebé sei reúne iha área ne'e. Ha'u kontente tebes ho ida-ne'e, bainhira mosu derrepente ho esplozaun. Molok selebra loron Idul Fitri, militante husi grupu Talibán dezarmadu hamutuk atus resin fila ba sidade hodi selebra loron ne'e. Migrantes Áfrika 100 resin resgatadu husi Guarda Kosteira Líbia, enkuantu migrante na'in lima mate tanba ró ne'ebé tula sira hetan estragu iha tasi Líbia. Tuir autoridade Guarda Kosteira Líbia informa, sira resgate migrante Áfrika 117, enkuantu husi totál migrante hirak-ne'e, na'in lima mate tanba mout ba tasi bainhira ró ne'ebé transporta sira husi Áfrika ba Europa hetan estragu iha tasi Líbia. الساعة 6 صباحا بلاغ من عمليات جهاز حرس السواحل وجود قارب مطاطي. Ohin dadeer tuku 6 ami simu xamada husi ró hirak ne'ebé iha Portu Abu Kamas atu husu ajuda. Ami la'o kedas ba diresaun ne'e no kontinua buka alvu hirak ne'e durante oras 3. Ró hirak ne'e aat no ema balun moris no balun mate no mout. Ho Maromak nia grasa ami salva duni ema balu no foti mate-isin hirak ne'e. Ami fila fali ba Tripoli iha tuku 4 lorokraik. Iha migrantes 117 mak sei moris no na'in-lima mate. الساعة 4 مساء. كان العدد 122، بالتحديد 117. Entretantu, tuir migrante ida husi Nijéria agradese ba Guarda Kosteira Líbia tanba bele salva ona sira-nia vida. We ask the man to off the engine so that they can come to us. Ha'u husu ba ema hirak ne'e dezliga mákina atu nune'e sira bele besik mai ami. Maske la loron boot, maibé sira lakohi fila. Ami haree sira lakohi fila, entaun saida mak ami sei halo? Maibé membru seluk mai tan, nune'e ami-nia ró la baku fila. Ami agradese ba Guarda Kosteira Líbia. Ha'u koñese sira tanba ha'u haree beibeik sira iha YouTube. I told them that it's Libya Rescue because I've seen them before, I've seen them on YouTube. Organizasaun Internasionál ba Migrasoens akompaña migrantes Líbia liu 600000 ne'ebé sai risku ba kontrabandu, tráfiku, sekuestru, abuzu, detensaun, inklui tortura. Maioria migrantes hirak ne'ebé tama iha Europa mai husi Áfrika, ne'ebé hili rota marítima Líbia hodi ultrapasa ba Itália, maske iha tinan kotuk númeru rekerentes husi Marrocos ne'ebé tama ba territóriu España kontinua aumenta. Komisaun Europeia konfiante katak enkontru nivel Estadu membru ho líder europeu sei iha konkordánsia ida hodi maneja problema migrantes no refujiadu, maske iha diplomata balun ladún optimista. Problema migrasaun sai hanesan asuntu prinsipál ba ajenda polítika europeu, hafoin koligasaun chanseler Alemaña Angela Merkel husu ba Estadu membru 27 mai ho polítika ne'ebé hanesan atu nune'e bele hakotu problema sosiál ne'ebé akontese iha Europa. Problema migrantes no refujiadu rezulta Estadu membru Uniaun Europeia fahe malu, tanba iha tinan 2014 númeru rekerente husi Médiu Oriente no Áfrika tama barak liu ba Itália ho Grésia kompara ho nasaun seluk. Tanba ne'e nasaun rua ne'e ezije ba membru Estadu Uniaun Europeia atu loke liman no tau matan ba sidadaun kiak hirak ne'ebé sofre ba funu. Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump hateten, Estadus Unidus Amérika la'ós fatin ba refujiadu no migrante. Trump ko'alia lia hirak ne'e hafoin iha tinan hirak ikus mosu problema sosiál oioin ne'ebé akontese iha Estadus Unidus relasiona ho imigrante husi Amérika Latina ne'ebé kontinua halo karawana ba Estadus Unidus. Trump fó sala ba Partidu Demokrátiku tanba lakohi hakat ba meza diskusaun ho Partidu Republikanu hodi diskute lei kona-ba imigrasaun. Democrats would sit down instead of obstructing, we could have something done very quickly. Good for the children. Demokrata sira tuur la'ós atu impede. Ita bele kompleta buat ruma ne'ebé di'ak no lalais, ne'ebé sei fó benefísiu ba labarik, nasaun no mós ba mundu. Ida-ne'e sei akontese ho lalais. Ita tenke iha separasaun ba labarik. Ita sai prezu ba lei ne'ebé orivel. Buat ne'ebé akontese triste tebes. Tanba ne'e hein katak sei bele rezolve lalais, tanba iha seguransa. Ida-ne'e sei sai asuntu ne'ebé espesiál. Ida-ne'e sei sai asuntu ne'ebé posivel ba mundu ne'ebé asiste hela ekonomia boot mak kontinua dezenvolve. Ita-nia lei imigrasaun aat liu iha mundu. La iha ema ida mak triste hanesan ne'e. Maibé realidade iha kazu barak mak difisil liu. Ita haree kona-ba separasaun ba labarik. Ita haree saida mak akontese iha ne'ebá. In the entire world, nobody has such sad, such bad, and actually, in many cases, such horrible and tough. You see about child separation. You see what's going on there. Molok halo abertura ba enkontru ho Konsellu Nasionál SAPSU iha Casa Branca, Prezidente Trump hateten, iha nia ukun hasoru presaun hodi hapara separasaun ba labarik ho inan-aman iha fronteira entre Estadus Unidus Amérika ho Méxiku. The United States will not be a migrant camp. Estadus Unidus sei la sai kampu refujiadu ba migrante sira, no sei la sai kampu instalasaun atu rekolla refujiadu ba Estadus Unidus. What's happening in Europe, you look at what's happening in other places, we can't allow that to happen to the United States, not on my watch. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Jerál ONU António Guterres rejeita ho polítika toleránsia zero husi administrasaun Trump ne'ebé halo separasaun ba labarik besik 2000 husi sira-nia inan-aman iha fronteira entre Estadus Unidus ho Méxiku iha meadu fulan Abríl to'o fulan Maiu. Portavós Sekretáriu Jerál ONU, Stéphane Dujarric, lee deklarasaun husi Sekretáriu Jerál ONU, António Guterres, ne'ebé ko'alia kona-ba refujiadu ho migrante sira tenke iha tratamentu ho dignu tuir lei internasionál. On the issue of migrants and refugee children, as a matter of principle, the Secretary General believes that refugee and migrant Sekretáriu Jerál fiar katak migrante no labarik refujiadu sira tenke hetan tratamentu tuir regra ne'ebé iha. laws. Children must not be traumatized by being separated from their parents. Family unity must be preserved. Polítika governu hodi aplika zero toleránsia ba sira ne'ebé detein tanba hakarak imigra ilegál ba Estadus Unidus, inklui sira ne'ebé husu azilu, sira ne'ebé hatene halo akuzasaun ba krime, no halo separasaun ba labarik ho inan-aman. Estadus Unidus Amérika ho Koreia do Sul konkorda hala'o treinamentu militár konjunta iha fulan Agostu. Hafoin iha semana kotuk realiza enkontru entre líder Koreia Norte Kim Jong-un ho Prezidente Estadus Unidus Donald Trump, konkorda atu hapara programa desnuklearizasaun iha Península Koreia. Autoridade nasaun rua konsege iha konkordánsia atu hala'o treinamentu militár konjunta iha fulan Agostu tinan ne'e. Those conversations are ongoing. Diálogu ne'e la'o hela iha momentu ne'e, enkuantu Koreia do Norte ho hanoin di'ak hanesan ita haree iha Singapura. Ita hein katak asaun sira-ne'e sei para iha momentu ne'e. Things to be on pause at this point. Komunikadu husi Ministériu Defeza Koreia Sul hateten, estadu rua konkorda atu realiza atividade hotu, liuhusi planu kona-ba treinamentu militár Guardian da Liberdade, ne'ebé tuir planu treinamentu ne'e sei realiza iha fulan Agostu. Iha fatin hanesan, autoridade seniór husi Fundu ONU, ne'ebé trata kona-ba infánsia ka UNICEF, Senele Hall, ho nia delegasaun to'o iha Aeroportu Internasionál Pyongyang, no simu diretamente husi autoridade Koreia do Norte. Vídeo ne'ebé publika husi ajénsia notísia ofisiál Koreia Norte ba média Reuters la ko'alia detalle kona-ba objetivu husi autoridade UNICEF nia vizita iha Koreia do Norte. Espozisaun Biblioteka Twitter Trump iha Los Angeles, Estadus Unidus Amérika. Abertura ba espozisaun Biblioteka Twitter, Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, hala'o iha sidade West Hollywood, Califórnia. At some point, I remember Iha momentu balun fó hanoin mai ha'u katak pontu ne'e akontese iha tinan rua kotuk. Wainhira realidade hahú rekupera atu nune'e ami bele halo piada. Signifika di'ak no aat, ha'u hanoin ita espresa loloos ida-ne'e, di'ak no aat ba komédia ne'e. Exactly it. It's good and bad. I mean, for comedy, anyway. Espozisaun ho naran The Daily Show Presents The Donald J. Trump Presidential Twitter Library hanesan parte ida husi muzeu kona-ba biblioteka Prezidente Estadus Unidus Amérika, no funsiona hanesan fatin hasai foto ba vizitante sira. Honestly, there's so much to pick from. And one of the great things Onestamente, barak atu eskolla iha biblioteka Twitter ne'ebé mai direta husi sira. Sira mai direta husi ema ne'ebé servisu ba Twitter, entaun nia liafuan diretamente ba ema. Himself, so it's very much his word straight to the people. Objetivu husi espozisaun ne'e atu oferese oportunidade ba públiku momentu istóriku Prezidente Estadus Unidus Amérika iha istória Twitter Prezidente Trump. One of my favorite, I mean, Kofifi really is. Ha'u-nia preferidu ida mak kofe, espésie sereja ida iha bolu leten, maibé ha'u-nia favoritu di'ak liu. La iha ema ne'ebé respeita ba feto sira no ha'u. Ne'e ideia di'ak, realmente di'ak. That is a good one. That is a real good one. Maske aprezentadór ba abertura espozisaun The Daily Show, Trevor Noah, la partisipa iha abertura espozisaun nian, maibé nia reprezentante Desi Lydic no Ronnie Cheng partisipa iha espozisaun ne'e hodi ko'alia ho kliente sira. Asosiasaun To'os Skiadór iha Fransa realiza kompetisaun tesi bibi-malae fulun. Objetivu husi kompetisaun ne'e atu hetan to'os skiadór ne'ebé di'ak no lais. Kompetisaun to'os ski ba bibi-malae ne'ebé realiza iha sidade Colombes, Fransa, hetan partisipasaun husi ekipa to'os skiadores tolu. Iha kompetisaun ne'ebé hanaran 24 de la Tonte, kada ekipa tesi bibi-malae fulun besik 2000 iha oras 24 nia laran. Donc c'est 24 heures, donc c'est deux équipes. Iha oras 24, to'os skiadór ka ema ne'ebé hala'o servisu tesi bibi-malae nia fulun hamutuk na'in-tolu sei troka malu hodi tesi durante oras 24 nia laran. Ami presiza ema atu tesi hodi fó apoiu, tanba ne'e difisil tebes. Pour nous soutenir, parce que ça va être quand même assez dur pour nous. Iha kompetisaun ne'e partisipa husi ekipa to'os skiadór tolu ne'ebé kompete hodi manán rekorde tesi bibi-malae fulun ba tinan ne'e. L'objectif, c'est de faire à peu près 2500 brebis. Objetivu husi kompetisaun ne'e atu tesi bibi malae fulun hamutuk 2500. Tempu atu animál sira maran, tanba ami labele tesi bibi malae fulun bainhira sei bokon. Entaun ami presiza esforsu maka'as. Sec, parce qu'on tond pas des brebis mouillées. Donc ça leur demande un gros effort. Molok termina kompetisaun ne'e, kada ekipa tenta tesi bibi malae nia fulun hamutuk 2500, no presiza minutu 50 hodi tesi bibi malae ida nia fulun. Depuis 2015, il y a eu quand même plein. Dezde tinan 2015, ami aprezenta buat barak, to'o koñesida iha profisaun tesi bibi malae nia fulun, ho nia karakter atlétiku. Tanba ne'e presiza forsa fízika. Iha tinan kotuk, ami manán rekorde tesi bibi malae nia fulun, ne'ebé toskiadór na'in-rua tesi bibi malae hamutuk 1328 iha oras 9 nia laran. Ne'e prestasaun ne'ebé ami la hein no agradavel tebes. Donc une prouesse quand même, auquel même nous, on ne savait pas qu'on était capable de faire ça. Objetivu husi kompetisaun ne'e atu hatudu ba mundu profisaun toskiadór ba bibi malae nia fulun. Tuir komisaun organizadora hateten, kompetisaun ne'e hala'o iha tinan 2015, no sei realiza kompetisaun mundiál ba tesi bibi malae nia fulun iha tinan 2019, iha sidade de La Daurade, Fransa. Fransa halo leilaun vazu antigu Xina iha sidade Paris. Vazu Xina ne'ebé halo iha tempu dinastia Qin iha sékulu 18, ne'ebé pertense ba Imperadór Qianlong danen, sei fa'an ho folin dolar amerikanu 827.000, iha leilaun ne'ebé realiza iha sidade Paris. Cette personne a pris le train. Ema sa'e komboiu iha área urbana, sa'e metro, sira mai iha ne'e la'o ain, no loke odamatan Sotheby's, no mai to'o iha ha'u-nia servisu fatin, no vazu ne'e sira tau iha kaixa sapatu nian, no falun ho jornál. Kuandu tau iha ha'u-nia meza, ami hotu hakfodak no nia kualidade. Hafoin espesialista halo avaliasaun hatudu katak, orijinalidade husi vazu ne'e, molok ne'e la iha, maibé ami foin deskobre. Plus et qu'on a redécouverte grâce à Tuir tradisaun Xina, vazu porselana ne'e enfeita ho dezeñu ai-funan no bibi-rusa, ai-kakeu inklui símbolu saúde no vida naruk. En tout cas, c'est un vase qui s'envisage comme une peinture, une peinture. Vazu ida ho pintura, pintura ho grau 360. Ami la hetan vazu hanesan ne'e iha espozisaun. Karik hetan iha Michelangelo ou Rembrandt, arte ne'ebé molok ne'e halo husi Imperadór Xina. Fait pour l'empereur de Chine. Informasaun husi espesialista arte aziátika ba Sotheby's, Olivier Valmier hateten, vazu porselana ne'e úniku ezemplu ne'ebé koñesida iha mundu. Iha fulan Abríl tinan 2018, tijela husi dinastia Qin fa'an iha leilaun ne'ebé realiza iha Hong Kong ho folin dolar amerikanu millaun 30,4. Rejiaun ida iha Rúsia prezerva kultura viking hodi atrai turista. Viking nu'udar kultura orijinál husi nasaun Islándia. Kultura viking nu'udar eransa kulturál ne'ebé orijen husi Islándia, tanba ne'e komunidade iha rejiaun Kaliningrad prezerva kultura ida-ne'e hodi atrai turista ne'ebé asiste Kopa Mundiál iha Rúsia. Ideia hodi harii sentru kulturál viking ne'e akontese iha tinan rua liubá, iha rejiaun Kaup, bazeia ba istória medievál kultura Islándia nian. Iha fatin ne'e sei fó oportunidade ba turista hodi transforma tahu, aprende hana rama, soe osan, inklui sei simu formasaun kombate tuir tradisaun viking. Многим людям рассказывать, как жили. Populasaun iha aldeia ne'e konta istória barak kona-ba moris ema viking nian. Saida mak sira halo, oinsá atu atinje objetivu, oinsá estrai metál, oinsá sira moris iha tempu ne'ebé difisil. Realidade ita iha impresaun katak turista interesadu atu mai iha ne'e. Iha sentimentu ne'ebé halo ita hakarak mai iha ne'e atu ajuda sira no mós hela iha ne'e durante loron barak, tanba interesante tebes. Может быть, даже пару дней здесь пожить, потому что это действительно увлекательно. Именно попробовать себя в качестве Bele koko ita-nia an hanesan funu-na'in. Ita tenta hana ho rama no marxa. Turista hotu sei hanorin oinsá uza surik, baliu no seluk tan. Sira sei uza ida-ne'e hanesan ema viking. Ami mós presiza hanorin sira kona-ba maneira marxa no oinsá atu ezekuta orden iha tempu ne'ebé hanesan. Исполнять какие-то команды синхронно. Komunidade lokál ne'ebé baibain aproveita tempu veraun iha área rurál hateten, sira hakarak lori kultura viking iha tempu medievál hakbesik liu ba ema hotu. Maibé sira sei kontente liu bainhira sira hetan vizitantes ruma ne'ebé mai husi Islándia, atu nune'e sira husu kle'an kona-ba oinsá detalle istória kultura viking. Вот. Сейчас, конечно, Ha'u hatene uitoan de'it kona-ba Viking Islándia. Ha'u hakarak hatene kle'an liután, maibé sei furak liu bainhira prosesu troka informasaun ne'e akontese. Sei iha interese liu bainhira ema Islándia mai iha ne'e. Sira sei informa mai ami buat ne'ebé interesante. Ami sei fahe informasaun ho sira. Интересного рассказали, мы бы с ними поделились этой информацией. Naran aldeia Kaup bazeia ba istória antigu Viking ne'ebé deskobre iha aldeia viziñu Mokove. Kaup tradús ba lian Rúsia signifika feira, iha lian islandés antigu signifika kompra, no iha lian Prúsia antigu refere ba tradisaun komérsiu Viking iha tempu medieval. Bar ida iha Nova Iorke, Estadus Unidus Amérika, oferese na'an manu liras falun ho osan mean ba kliente. Proprietáriu restaurante iha Nova Iorke, Brian Maza, hakarak atinje nia dezeju husi oferese ba nia kliente sira na'an manu liras sona ne'ebé falun ho osan mean. Well, Gold Food has been Hahán ho osan mean iha bana fatin, espesialmente iha mundu pasteleira. Osan mean kombustivel ita hatene, dala ruma ita iha osan mean, hanesan ita hatene saida mak akontese no ita hakarak. Entaun, ita hahú hatene ita iha osan mean iha na'an manu liras, liuhusi jogu bázika ne'ebé ami iha. Bar desportiva barak iha, ami hakarak lori no hatutan ba nivel seluk. Take it to another level and elevate to another level. Proprietáriu restaurante ne'e hateten, nia hakarak oferese ba nia kliente iha nia restaurante rua ho naran The Ainsworth, na'an manu liras sona falun ho osan mean, no aumenta hahán bázika iha restaurante ne'e ba nia kliente sira, maske preparasaun ba na'an manu liras ne'ebé falun ho osan mean tau ho mollu ne'ebé di'ak. So our gold wings are Ami-nia na'an manu liras osan mean tau iha frigorífiku durante oras 12 nia laran, no ami iha manteiga osan mean ho sabór ba na'an manu liras. Ita bele han koko-na'an ne'ebé sira prepara ho forma bázika. Hafoin iha prosesu ne'e, ami-nia koziñeiru iha toka májiku no tau iha osan mean. Iha média sosiál Instagram, proprietáriu fa'an na'an manu liras sona 10 ho folin dolar amerikanu 45, no iha sidade Chelsea no sidade East Village na'an manu liras 20 fa'an ho folin dolar amerikanu 90. Ita kontinua notísia desportiva. Artista ida iha Brazíl kria pintura iha fatin públiku ho sabór Kopa Mundiál hodi fó apoiu ba selesaun nasionál Brazíl. Iha momentu ne'ebé Rúsia sai uma-na'in ba Kopa Mundiál, adeptu futeból iha Rio de Janeiro, Brazíl, lakohi lakon oportunidade ne'e hodi kria pintura iha luron ninin, inklui tasi-ibun hodi fó suporta ba selesaun Brazíl ne'ebé kompete iha Kopa Mundiál. Pintura hirak ne'e kria husi artista lokál Bruno dos Santos. Nia hateten, maski Brazíl enfrenta problema sosiál oioin, maibé liuhusi pintura ne'e bele halibur ema hotu. Importante porque é mediante essa crise aí que a gente tá, entendeu? E pra pessoal, toda a galera esquecer um pouco e sorrir um pouco, né? Que a gente merece um pouco. Kór matak no kinur ba komunidade lokál reprezenta asaun benvinda ba nasaun ne'ebé konsege rekupera krize futeból ne'ebé akontese iha nasaun ne'e durante dékada balun, tanba falla hatudu jogu bonitu iha nivel internasionál. Lugar para receber as pessoas, tirarem fotos, se sentirem amadas, se sentirem patriotas. Eu quero contaminar as pessoas no verde, amarelo, azul e branco, porque é a cor da minha pátria. Karikatura ne'ebé Bruno pinta mak hanesan jogadór brazileiru Pelé, ne'ebé ajuda Brazíl konkista Kopa Mundiál iha tinan 1970. Aleinde ne'e, iha mós estrela Brazíl Neymar, ne'ebé konsidera nu'udar esperansa ba povu brazileiru iha Rúsia hodi konkista troféu Kopa Mundiál ba dala neen. Mehi Brazíl nian iha Kopa Mundiál tinan 2014 atu hi'it Kopa Mundiál ba dala neen la sai realidade, tanba derrota ho skor 7-1 kontra Alemaña iha meias finais. Maibé hafoin iha tinan 2016, bainhira Tite komanda selesaun Brazíl konsege hatudu jogu bonitu iha mundu futeból. Kompetisaun halai ró dragaun iha Xina hodi komemora festa anuál tradisaun danu. Torneiu halai ró dragaun iha Xina realiza iha sidade Fuzhou, provínsia Fujian, Xina, hodi selebra tradisaun Duanwu. Festivál Duanwu ka festivál halai ró dragaun selebra hafoin festa tinan foun Xina nian. Iha eventu ne'e hetan partisipasaun husi ró dragaun 45 no ekipa 25 mak sei kompete iha eventu halai ró dragaun ho distánsia metru 100 no metru 500. Kompetisaun halai ró dragaun tinan ne'e fahe ba grupu kompetisaun juveníl mane no feto, inklui grupu husi elite mista feminina. Sidade Fuzhou selebra kompetisaun ne'e ba dala lima, Molok ne'e kompetisaun halai ró realiza iha sidade Guangdong, Hainan, Hunan no Jiangsu. Iha eventu ne'e atrai adeptu husi rai-laran, inklui nasaun viziñu sira hanesan Rúsia, Malázia no seluk tan. No partisipante ba torneiu ne'e mai husi grupu agrikultór, peskadór no estudante universitáriu. Kompetisaun halai ró dragaun pertense ba kultura xineza ne'ebé iha ligasaun ba Festivál Duanwu. Kompetisaun halai ró dragaun realiza ba dahuluk iha tinan 2011. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.